Selamat pagi teman. Pagi ini cuaca panas nih teman. Kita pergi mancing, cuaca panas. Ini hasil kita pagi ini teman. Kita ada ikan bawong. Kita ada ikan lampam lagi teman. Itu ikan patin lagi. Cepat boleh paten kibien. Yo. Gini deh nha. Hah? Nghe kibien. Ikan tengah dak. Ini kamu ngintip tuh. Hai. Balik dulu kita guys. Hari pun surah kecil tempatnya. Ini tempat mandi dia guys. Ini hasil kita guys, ikan dia. Ikan paten besar-besar, ikan lampam, ikan bawong pun ada nih. Ini ikan bawang. Patin 2 ekor lagi. Oke guys, hari ini kita balik nih. 2 malam 1 hari guys. Berbagi hasil yang semalam nih guys. Nah, kita sudah sampai ke rumah. Besar-besar nih guys ikan. Kita ada ikan patin, ada juga ikan bawong sama ikan lampam. Ikan lain